Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de jaw dat sai. Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa hta anhte yawng a gawng malai jen noi si hkam sai. Asai jahkaw ya ai, shi a asai hte anhte a si gring ai yubak mara ni hpe kashin nna shachyoi shapra ya sai. Makoi mayang hkrum ai masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai. Karai Kasang a chyeju san san hte anhte ningsin kaw na ninghtoi de sumsing kasha, Karai Kasha tai lu sai. Dai Madu a chyeju law htam la nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte nang hkam la lu sai ndai mungga hpe masha law law a matu chyeju byin u ga. Ndai mungga hpe share galaw nna, matut na anhte langai hprai chyeju hkam la ga. Sara Nrawng Naw Seng a mungga ni hpe matut manoi madat hkam la mayu ai rai yang, Sara Nrawng Naw Seng Official YouTube Channel hte Sara Nrawng Naw Seng Facebook Page ni kaw e mungga ni hpe subscribe, like, follow, share galaw nna hkam madat la mai nga ai law. Hpung hte matut mahkai mayu ai rai yang, hpung nambat 09445155854 hte rau, 07983886960 ni hta e matut mahkai wa mai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na hkum tsup ai shaman chyeju gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte a ntsa, tutnawng e hpring tsup nga u ga law.